Dragim građanima grada Bora, građanima Srbije, radnicima i svim upošljenim u RTB-u Bor, želim puno sreće u 2013. godini. Dragim građanima grada Bora, građanima države Srbije, Timočkog regiona i posebno radnicima RTB-a Bor, znači svim upošljenim, želim puno sreće u 2013. godini, dobro zdravlje, članovima porodice i svima njima sa jednom željom i jednim pozdravom, a pozdrav je: radujte se i uz radost dočekajte proleće. Hvala vam, živi bili i Bog neka vas čuva.